Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanen nga istorya nga inkam pinaulwan. Sina no sina, dito'y drama tayo, ami alaki din. Agsinatan! Di kan kayat! Balang kantis ka, babae! Di ka kumamot agpukaw seryo. Agsina manen ti bagbagam? Talagang agsinatan, Zeni. Nauma akon ken ka. Anya manen ayat ti panggurguraam kanyak. Agindi di mo ka pailaeng. Naglawag di nakita. Anya tinakitam ayala kay. Lalakim ni Roel. Awanan kayo itibain. Anya? Saan ko alalaki ni Ruel? Anya ka din day nga ibagbagam. Nakita kayong agsarsarita iti parangan. Agasan. Nagmayat tilin na nginyo adwa. Agin kinatawa kayo pay. Ay, anday ta ka manen ako nak, seryo. Inik ka manen iti sabali akay papanan ti panagsarita mi kan ni Ruel. Amok nga da relasyon niyaw. Nagdaton mo't idikan ka ni Roel. Awan relasyon mi kan ni Ruel. Naira na laeng ang nagsabat kami iti paraangan. Di mo kumaikan iti sabali akay papanan. Ulod! Di nakman ulbudan. Lalakim day dyan, Roel. No imbaga na pisina, won ko na madagusan. Nanang, Nalabos mo't da dya, Sergio. Manangimon launay. jaklatan ikaskaso dayta. Patsyak ang makaamiris tumatlaang ni Seryo. Una, ngam nalabos ti panagimon na. Nagsarita kayo laang kin ni Ruel, ipagaropnan alalakay. Nanang, No ibaga naman ng tisina, agwon kan tapno agsina kayawn. nanang, saan aday ta ti solusyon ti problema? Basta jaklatan ikaskaso, ibaga nang agsina kami. Ay, no siyak ti sika, isinak adagusan ni Sergio. Sa anak lang agbutang. Nanang, Apay ngay taka lang nga sumangpot dito balay, Zeni. Nagapgapwam. napanak iji balay da nanang, ada ginagarakan kwa na. Apay nga ron ang nagbayag ka. Siguro, nagkita kayo ka ni Roel niya. Anya? Ay, sabali man ti adda di ta panunot mo, Seryo. Apay ko mga agkita kami kan ni Ruel. Anya nga iti amok, nulimod ti panagsinsin narak yo. Adday ta ka manin. Saan man aday ta ti panunutam? Makitak lang agsarita kayo ka ni Roel. Agsinatan. Anya? Sina manen ti bagbagam? Talagang agsinatan. No makita kayo nga agsarita ka ni Roel. Nasaya ta nagsabat ta dito'y paraangan, Roel. Nay, makapungpungtot ka matan, Seryaw. Talaga makapungpung tutak. No di mo pa'y lasardingan ti asawak. Magbalinin ka nga alya. Nay, anya ka din dahi tang ibagbagam, Seryaw. Apay agsaksakit tinagam mo kanya ngay. Amok ang adda relasyon nyo kani bakat kaw. Anya, ay. Awan relasyon may kini bakit mo, Seryaw. Ulbod! Nakita kayo ang nagsarsarita di na minsan ngal daw. Nagmayat tupay tilindangan nyo ang sarsarita. Anya, Hoy! Balagan karwil ah. Isinak ti kararwam no makita kayo pa'y ngagsarita kin di bakat kaw. anya? Seryo lakay. Sikapay laang ti makaamo dito'y balay, ah. Nakapulas ka man, Zeni. Sa dino ti papanam. Agudungak iti kanenta. So ako nakasikapay la ti makaamo dito'y balay. Agudo mo nagsarak kayo kan ni Ruel. Ay na, aday ta ka manin seryo. Apay ko mga agsara kami kan ni Ruel. Ay, dahito iti tandaan naman.
Iti ka nito ang makita kayo man nga agsarita, isinakan. Anya? Sa anak ang mabutang amang isinakan ka, Zene. Inakon. Hay, sina man ti ibagbagam kanyak. Awan matrelasyon mi kan ni Ruel. Agim imon kalaang iti angin. Tay dyan ni Zene. Limad asinurot ko di tsindahan. Paliiwak man ti garaw ti asawak. Amang ano kilat nga kita. Sino di lalaki ngayon masidagan ko na? Ay, madiday to yan. San lagayam anirwel ti lalaki na? San mo't gayam ang lalaki? Kundi kat tumboy. Ay, kunak no lalaki. Pagkitiwanan bain. Nagmayat tinisong da. Ay, sa bali da ito yan. Talaga sa balin. Agsaga na ka. Makaawid kan tulay di balay, ha? Paliiwag man mo niya tiaramitin da. Kumusta kan, friend? Nabayag asaan ta nagkita? Ayos lata, pren. Nadamag ko ang nagaburot ka kano. Iso ang nabayag asaan ta nagkita. Uwin, friend. 5 atawan ko ang nagtrabaho iji balasiw tao. Ayun gayam. Kakaisuna nagkita ta. Intabit ag merienda. Sige, pren. May kan, friend. Adamo kapag meriendaan ta. Naimas tiluto da iji ka. Mapantangarudan. Lakay, pasensya kan Nabayagan na ka ng gudong. Amok ah. Sa bali man ang tijar mo Apay ka di manin aya. Agsina talangan. Makaumakan. Anya lakid din aya to'y asawak. Sina manin ti ibagbagam kanyak. Talagang agsinatan. Masaksakit anak. Anya, apay ko maamasakitan ka, seryo. Apay ka di manin aya. Asino je tumboy a kinasaritam itay ije cindaan. Ha? Amom nga da nakasaritak atumboy ije tsindaan. Wen! Limad asinurot ka ije cindaan. Sana ka nagbidot nga addaman kasinsin narak mo tumboy. Anya lakit din aya, seryo. Parparigatam laang tibagim. Sa bali manan ti agtartaray di ta utak mo. Ang dalakit di relasyon nyo ti dayja tumboy. Awan relasyon mi ka ni Joanna. Kaadalak dayjay idi elementarya. Isubot lagayam ang nagbangbang luka kin nagpapintas ka napan ije cindaan. Tadagayam kasin narak mo tumboy. Ay, nalabusan day ta panagimimon mo. Awan relasyon mi ka ni Joanna. Hoy, dayto'y titandaan naman. Iti kanito aluklok kwenak. Agsinatan! Anya? Nagadumatan tintad mo amakmakan mekin ni nanang mo anak kaw. Ay, wun, tatang. Kakaiso na nga da. Ay agyaman kami nga rod, anak kaw. Kukwayon da kita amakmakan. Sana bale, taadupay mo't dito yung balay. Ay uwan kayam. Sa dino tayan ni seryong asawam, yakmat makita dito balayaw. Napan iji talon na Nagalas to ugali tayo diyang asawam. Pagimunan na ni Ruel akaruba. Wun nga rod, tatang. Nalabos ti kinaman nangimon na. Nakasaritak iti na minsan ngal daw ni Ruel. Pinangtaan na kanaw. Anya? Pinangtaan ni Seryo ni Ruel? Wen, day tamot timbaga kanyak ni Ruel.
Saan la ka na nyagar aramid iti sana na sayat ni Ruel tapatayin ka ni Seryaw. Ay, di lagbain ni seryo. Apay ko mga aramidin na dayta, kat awan mo't relasyon mi kan ni Ruel. Mangibabain da diyang asawam. Amin lagi din kat pagimunan na. Apay aday ito lang tinabati ang makmakan dito balay Zeni. Impadawat ko ti daduma ken ni tatang. Anya? Impadawat mo kini tatang dagiti daduma ang makmakan? Wan lakay. Saan na bali? Taaduma ti makmakan dito'y balay. Ramanan damat akan ni nanang. Saan arumbang nga inikam da tatang iti makmakan? Ni, apay ko maasaan kat naganak kumat ida. Oray pay! Imbag ko man nasaya at damit kanya. Anya lakid din ni seryo. Agong ungot ka manin ngawan gapgapuna. Anya ngawan tigap-gapo na. Sana nasaya ti trato kanyak dagiti dadakkel mau. Nagsakit ti panagsasauda kanyak. Anya? Ni, di mo kumamot sa ti kasta ah? Awan mo ti sinasauda kontra kan ka. Anya ngawan. Konsentidor da pekiti ah. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Agdadata lang aruden ang makitkita da sa baliter aramida. Kanunungan da pailaang. Awan ti sabaling araramidak seryo. Agim imon kalaang iti angin. Agsinatalangan nuluklukwen nak. Sanak amabutang amapukaw ka itibiyag ko. Anya? Ingkala dagiti impadawat mo amakmakan kada tatangkin na ng mau. Anya? Ruel, pasensya kan no pinangtaan na kagayam ni seryo nga sawak. Nakabut-butang mat ni Seryaw. Ipagarup na nga da relasyon ta. Manangimon ngamin ti asawak. Iso asya kung takit-kit daw iti pamakawan kan ka. Awan ti rumbang kidawam iti pamakawan kanyak. Zinay. Awan mat basol mo kanyak. Ruel, Nagsingpit ka kit ding asawa na ah. Ta di mo mapanurot asinaan ti kasya klase ti lalakay. ay na. Aga pa kami laang nusong batak. Iso adyaklatan ikaskaso dagiti ibagbagana. Kaputa awan mo't kinapudno na. Sa bagay. Talaga lang amin anagalas ti ugali ti asawa. Agim imon laang iti angin. Ayan ni sining anak ka, Seryaw. Awan dito ibalay. Napanan na. Daka mo ah. Saan ka diyan nagpakadakan ka? Saan? Anya nga tanga oras nga agsubli dito'y balayaw. Diyan nga rod ang mau. Awagan man kit diti cellphone na, taadda ibaga. Nagadulakit din nga ibagbagayon. Imbagak lang aron nga awan dito ibalay. Ha? Nalabit anak kisinarak iti lalaki na ni Zeni. Uno saan? Kinasinarak na di tumboy agayem na. Anya? Lalakiro day dyan nga anak yaw. Intun kon, insi na kong teonan ba eh. Agmay-may saka kadilang dito'y balayo, friend. Adda na panan ni seryo. Iso asyak lang itati adda dito'y balay, pren. Oh, adto'y friend. Alang nga umday ta pasarabok kan ka. Ni, chocolate mat lagi to'y, friend. Wen, insang put ko dagita at chocolate, tapno maramanamot. Agyaman ang ngarod ah. Sika pa yantiin may dito'y balay. Tapno yawat mo laang kanyak ti chocolate. Awan anyaman na, friend. Sanak mit lang agbayag, tadabit pa panak. Indagas ko lakin ka dagita at chocolate. Ah, sige, friend. Ulitak man ang ti agyaman.
tinaramid na dya tumboy dito balay, ah? At dalabi it indagas na, lakay. Anya day tang indagas na? Chocolate. Anya? Sinagutan na ka iti chocolate na dya tumboy. Pasarabo na kanyak tanabiit pa nagapo iti abroad. Ay. Di man iyalis ti alipospos ko, Zeni. Agdat-daton lakit dikin ka na dya tumboy. Ay, anya kalakit din aya. Ikam manen iti sabali aka ipapanan ti panangitid kanyak ni Joanna iti chocolate. Anya tinaramid yun dito balay, ah? Anya kumangay ti sabali nga inaramid na dito balay kat awan met. Indagas na laang dayta chocolate. Anya tinaramid yun kunak! Di ka kumagpungtot Awan ti dakas nga inaramid mi ka ni Joanna. Ulbod! Agsi na talangan! Agsi naman ti bagbagam. Talaga mo! Anya nga iti amok nga inaramid yaw. Isong agsi na talangan! Saan kumamot aday tati bagam kanyak seryo? Saan ta nga agsina? Gaputa awan mo't madi nga aramidat. Balang kantis ka babae. Nakatalikod aklat bit. Gulguliban na ka. Lakay, agpukpukaw manin ni Sergio amanugang ta. Apay ka numanen aya. Nalabit nga agim imon manin iti angain. Lima basak ngamin itay ije balay ta. Aglablabusin tayo dya Siryaw. Awan lakit agong ungait. Wan nga raw lakay. Siyak pa yun ti maumay ti kasjay nga ugali na. Nagalas ti ugali tayo dya manugang tabakait. Puor ti kararwa ti anak ta. Agsi na talangan. Gapot aluklukwen naklang sini. Saan ka aluklukwan, seryo? Talaga nga awan madi nga aramidak. Si kalaang ti agpampanunot iti kasta. Naumakon. Agsi na tan! O sige, agsinata nga rodan no dayta ti kayat mo. Anya? Mayat ka nga agsi na tan. Wan, seryo. Total, kanayon mo matlang nga ibaga dayta. Nga agsinatan. O, di agsinata nga rodan. Anya? Ay kwa. Saan tagam nga agsi na? Jacket nga agsi na tabagit. Agsinatan. Dayta mati kanayon mo nga ibaga kanyak. Kun kunakla nga agsi na ta. Pangbutbutong ka lang kan kaday jay. Pakawanan na agsi na eh. Basta agsinatan, tan na umaakmutan iti ugalim, seryo. Sina, no sina. Saan na? Jak kayat ti makisinakan ka. Kun kunak lang, akayat ka nga isina. Bakay? Anya laki dain. Daytan tumag nga main, Siryaw. Anya nga ita. Ni bakit mo ti makisinakin ka? Anya laki dain. Ala, papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti maisapay apakasiritaan iti biyag. Nga intay pinaulwan. Sina no sina. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minisays. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.